Hello friends, hai no hai lam sophiu jo to no hi tini khe ang thailik kuthung bai a no hi songoi phunung nai oro amon bangai na jang ang alu tuisa thailik thai broi moi songoi chajang nai thailik inkhe yang hi a baji khai tongo khoroksa ani subscriber no hono bai nung asung kang ke bokrok no tamo alga khai hinai inkhe hain bangai no oro ang hi tini ang bokrok no alga khaiya bokrok bai bahan bai purano masani no asta no najak nawi baji khaina kha inkhe thailik no hi kaham ke ang sanamoi berche berche khe sanai nakha inkhe yang alu no buhi omo hai khe no sanamoi nakha inkhe oro mosla tak ready khailai sinai moso kathang swkang rokha amon pore haising amon pore rokha ang risum inkhe oro dhania ang roast khaijak kisa yogoi najak inkhe jira kisa piyaj kisa tui kisa roi ang oro hi fine paste khaina kha hi inkhe tabuk kheno omono hi sugura khaina khanani ekke pek ekdom budul rok kisa kwri kha tabuk kheno hi karai o thok ro sinai thok roi alu no ang puila hi sereina sinai kisa amokhe rakre khe oro ang somburiya shortui buriya alu no hain kisa thogoi yogoi nakha hi ko aste aste tiklaina sinai amon pore tak mosla roi ro sinai ang ani gura mosla no inkhe omono roi ang tabok shortui som oro moso gura kisa roi ang bono kaham ki koloi hi mophonoi nya sinai tabok ko karan khe ang mophon ka prai 3 minute er moto ang oro kaham ki koloi mophonoi nakha inkhe tabok khe ang oro roi ronai thailik inkhe omono oro ang tabok rosinai thailik no hi thailik ang berche berche kheraman no omono roi kaham ki koloi ang bono tabok hi thailik o tui kisa tongo ba swngmani tui hinkhe kisa butui ongkharka amono tabo ang 5 minute ni bangoi 5 harapsa ni bangoi thuklubui songkha hi ko songma pore butui rankha tabo kheno ang oro tui roi ronai ko tui akheni bangthe theke kisa amokhe roi rokha ojon kheno hinkhe kisa koloi tabok songsinai hi jefro kutuk gongkhe hafro kutuk roke ang oro roi ronai tabok alu baji khaimani amono hinkhe tei roi ronai oro tabok ang ano aste aste khe alu baiya jat khe ano hi omo hai khe roi kisa ang bono hi koloi kathibai sinui suklugoi ronai kisa khe ko hinkhe hi butui rankha sarapsa songman pore ko tabok ani alu rok bo mon baijak hinkhe hi ko thailik rok bo hi mon thangbai kha ekdom norom norom khe hinkhe tabok kheno ang oro roi ronai dhania ko dhania chop khaijak ang rafigoi najak amono kisa roi ang oro kisa bono sinai omo khaioi kisa bising rogo khe mui koloi amon pore khe sarapsa songphinai hinkhe hi bahai ongjak norong video no hinkhe tini bangoi osok no hai no hai malai phinai next video o asungni bangoi hamba.